Bonswar zot tou. Annou vwar toudswit ki pou annan dan sa bilten pour sa Zedi le 25 Zen. Lasanble Nasyonal in ozordi antre dan staz komite pour konsider serten lamannman dan prozedlwa Seychelles Broadcasting Corporation, SBC, ki bann manm Lasanble in aprouve bomaten, apre ki Vis Prezidan Sebastien Pillay in donn son repons lo deba ki'n annan pandan 3 zour. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan ti devan komisyon lanket lo rayot dan prizon Montagne Posée pour reponn kestyon e donn son temwannyaz. Plizyer lakonpannyen in fer donasyon avek Komite Lazournen Nasyonal pour finansman bann aktivite pour komemor 50 an lendepandans Sesel, e Minister Zafer Etranzer ek Dyaspora in anonse ki Premye Minis Narendra Modi i parmi bann envite o nivo sorti aletranze ki pou asiste selebrasyon 50 an lendepandans Sesel. Bann detay bilten aprezan. Apre 3 zour deliberasyon, Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa Seychelles Broadcasting Corporation, SBC. 17 manm in vot an faver, personn pa'n vot kont e 14 manm pa'n vote. Ler i ti pe donn son repons konsernan deba ki'n annan lo sa prozedlwa, Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki osi responsab portfolyo lenformasyon, in dir ki kritik kont konpozisyon manm lo bord SBC ki Prezidan pou apwente atraver en komite seleksyon pa zistifye. I dir ki sa i lefet ki bann manm sa komite pa ankor ganny apwente e zot pa ankor konmans zot travay. Zizman lo SBC ki zot pe fer lo Legzekitif ozordi, i prematire dan lesans ki nou pa ankor set up sa bord. Okenn endividi pa ankor ganny apwente. E par zot largiman ki zot pe fer, okenn endividi ki pou ganny apwente dorenavan par sa bord lezitimman, savedir zot, zot in fini dir ek sa bann endividi zot pou bann enkonpetan e zot pa pou kapab fer zot louvraz. Se sa ki zot pe dir, akoz sa ki zot in dir pour dir sa bann dimoun i bann dimoun ki pou ganny swazir pour zot vin fer sa ki Prezidan i pou dir zot fer. E zot in fini, atraver zot bann largiman, akiz okenn endividi ki pou ganny mete lo sa bord, ki sa bann endividi pou vin fer sa ki Prezidan i dir zot fer, e non pa konsider eleman enportan dan sa lalwa ki enshrine lendepandans SBC dan seksyon 7, Madanm Speaker. Sa i degre konfize ki serten politisyen i ete dan sa pei. Atak en dimoun san menm ki'n ganny loportinite pour li fer en travay. Dezyenmman, Madanm Speaker, en lot keksoz enportan, e la mon vin lo sa pwen kardinal ki nou'n met dan sa lalwa, e sa se editorial independence guarantee. Nou'n apel li en garanti anba lalwa, Madanm Speaker. Akoz? Akoz i annan en prosesis ki apel judicial review ki Sesel pa'n le fer fason pour nou fer sir ki i vin pli senp. Sa gouvernman pou fer ki judicial review i vin en keksoz pli senp pour okenn endividi fer. Ki nou dir? No person, including any government official, minister or commercial entity. Eski se sa ki zot problenm i avek? Shall direct, attempt to direct or exert undue influence over the content, schedule or editorial decisions of the corporation. E kote nou ring fence sa, Madanm Speaker? Kote nou konekte li? Akoz en framework legal pa egziste dan ler. Nou ring fence li an relasyon avek the editorial charter of the board, ki'n ganny mete ankor enn fwa dan sa prozedlwa, Madanm Speaker. At every turn, largiman ki zot in avanse, nou annan en larepons konkret pour montre pour dir nou'n ekout zot. Nou'n konpran ki zot pe dir nou, me lefe i reste ki konman en kantite, en kreatir egzekitiv, SBC i bezwen ganny trete as such. Me pa dan son fonksyonnman. Dan staz komite pour diskit sa prozedlwa SBC, in annan plizyer lamannman ki'n ganny propoze e osi rezete. Parmi ki'n ganny aprouve, ti pou tir Komisyon Medya ki en antite regilatwar, ki en manm ki asiz lo bord SBC, e ranplas li par Lasosyasyon Medya, e pou annan en manm lo bord sorti kot Seychelles Interfaith Council. Me gouvernman pa ti an faver annan en manm lo bord sorti kot Lasanm Komers ek Lendistri. Sa kote latab nou pa konnen rezondet par deryer sa propozisyon. So si zot ti kapab eksplik nou akoz Lasosyasyon bann Pratikan Medya in toultan annan en reprezantasyon lo bann lezot lorgann medya, zot lo board NISA, zot lo board Media Commission, e zot ti lo board SBC. So mon le konnen akoz zot pe ganny retire. E dezyenm pwen, se ki ler i en rezolisyon Lasanble Nasyonal, i pou toultan sa parti ki an mazorite ki pou annan the final say. So i fer ki largiman ki nou toultan vin avek, sa Bill dan son konpozisyon gouvernans, se parti ki o pouvwar ki toultan pou annan, ki pou annan en lavantaz. So la i pou donn sa parti o pouvwar another reprezantasyon ankor lo sa board ki mwan mon ti ava prefere war ki Lasosyasyon bann Pratikan Medya i gard zot plas lo board SBC. Madanm Chair, si mon konpran byen ki Onorab pe propoze, i baze lo reprezantasyon Media Commission li menm. Media Commission as the regulator, zot in santi pou dir dan zot lenklizyon on the board itself, i kapab kree en serten problenm pour zot. E mon krwar Onorab ki pe fer, i pe retourn Media Association ki ti deza la as a member of the board. Nou napa problenm avek son propozisyon pour retenir Media Association akoz zot in toultan form par provizyon legal an se ki konsern board SBC. So nou, panel, nou napa problenm avek sa. Propozisyon ki nou'n fer, one shall be a representative nominated by the Seychelles Interfaith Council, SIFCO. Lot, one shall be a representative nominated by the Seychelles Chamber of Commerce and Industry, SCCI, pour larezon ki kominote biznes i kontribye kantite larzan dan bidze pei, e SBC i depan lo bidze pei pour li kapab sirviv, e alor osi konpozisyon board, SCCI i annan en reprezantan, SCCI i osi annan reprezantan lo bann lezot board, par egzanp ASP. E anfet nou pa'n konpran, nou pa'n tande dan leksplikasyon akoz gouvernman ti le retir reprezantan SCCI. Nou, nou pa an faver pour entrodwir en lot clause pour en manm pour SCCI. Nou, nou okay avek en manm Interfaith Council pour reprezante lo board. So that is where our position lies currently, Madam Chair. Mersi. Nou, nou pe propoze plito ki i antyerman ganny nominate par Prezidan. Nou propozisyon i lir koumsa. The President, the Chief Justice, and the Leader of the Opposition shall each appoint one person to serve on the Select Committee, consisting of three members, which shall be responsible for proposing candidates for appointment under subparagraph 2H. Alor nou pe propoze olye ki bann dimoun ki pou lo la i pou ganny selekte par en sel politisyen, Prezidan, laplipar ditan dan konteks politik Sesel, sorti dan parti o pouvwar, nou pe anmenn en lekilib dan sa balans ouswa separasyon pouvwar ki egziste ant egzekitiv, lezislativ e zidisyer. I annan en niyans konstitisyonnel ki nou bezwen konsidere dan lafason ki propozisyon lamannman in ganny fer e konfizyon ki sa i kapab kree, me osi kot i konpromet lenstitisyon Leta dan an relasyon avek rol ki zidisyer i annan pour zwe. Kote problenm i vini. E mon krwar zot ti'n devret ganny serten advice legal ler zot propoz lenklizyon Sef Ziz dan bann provizyon legal ki annan pour fer avek framework e bann statutes ki pou fer marse pei oubyen egzekit rol ki gouvernman i annan pour fer. Premyerman, Madanm Speaker, i annan en konsep ki apel judicial review. Sa konsep i bezwen ganny antreprann par Lakour Siprenm. Sef Ziz pa pe reprezant sa endividi ki Sef Ziz a sa moman. I pe reprezant lenstitisyon zidisyer. So ki mannyer ou pou al demann judicial review avek sa menm dimoun ki li in ganny konsilte lo en keksoz ki ou pe demann judicial review lo la? Taler nou ti pe ganny dir ki largiman fondamantal otour en manm pa kapab ganny vin met lo sa board atraver rezolisyon, se akoz nou pe entrodwir politik. Me ki pli politik apard ki Leader Lopozisyon? Alors, Madam Speaker, nou, nou santi pour dir, as it stands la, propozisyon ki sa clause in met devan, se ki the President shall appoint a select committee comprising of three members for proposing candidates for appointment under subparagraph 3, subparagraph 2, i devret reste, e ki la nou santi pour dir nou pa pou kapab tonm dakor avek lamannman ki Onorab Henrie pe propoze. SBC nou bezwen regard li en i en unique institution li. E alor, akoz li sa frazilite, tantasyon lenterferans politik, enn bann garanti ki nou bezwen fer se pour anpese ki i annan en tantasyon dan election cycle, kontra CEO SBC ganny zwe avek. So, this is part of nou thinking ki vin 5 an olye 3 an. Ler ou met en kontra 5 an, Onorab, zis picture sa sitiasyon, e sa kontra i ganny renouvle, so ou a 10 an ki en dimoun, en endividi pou servi dan en fonksyon konman en sef egzekitif. OK? 10 an. As opposed to de kontra 3 an back to back i 6 an. Ou ganny ou plis sans pour annan renewal, ou ganny ou plis loportinite osi pour sa dimoun konpran pour dir be mon bezwen set bann target ki realistik, within a time frame ki realistik pour mon delivre lo la. E sa i enportan sa. I enportan akoz i osi anmenn sa dimoun pour apresye lefe ki otour li i annan lezot dimoun ki pe travay, e i bezwen delegate e empower son dimoun pour delivre. So i anmenn li pour fer plis travay pour anmenn empowerment within son lorganizasyon. However, dan sirkonstans kot ou annan en kontra ki 5 an, e ou annan sa security of tenure si ou pran li koumsa, ou pa ganny menm drive for efficiency within sa lorganizasyon, with the exception of 2 to 3 years down the line. And that's the issue ki nou, nou konsernen avek. Akoz i en kiltir ki nou bezwen retire. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in donn son temwannyaz devan komisyon ki pe fer lanket dan rayot ki ti arive kot prizon Montagne Posée an Desanm 2024. Lo komansman son temwannyaz, i ti dir ki i enportan pour konn laverite pour anpese ki en tel sitiasyon pa repete. Sa levennman trazik ki ti arive le 5 ek le 6 in fer ki i annan de nou frer Seselwa, Msye Mathiot avek Msye Ernesta, ki'n perdi zot lavi. Premye keksoz ki mon ti fer konman Prezidan, sete pour etann mon kondoleans avek manm lafanmir. E apre sa, mon ti osi, lo lapar Leta, eksprim regre profon ki en tel lensidan ti arive. Ozordi, mon krwar ki i enportan ankor enn fwa pour nou, letan nou pe koze, letan nou pe rod sa laverite, pour nou mazinen ki pou dir i annan de fanmir ki ankor pe rod fermtir dan sa lensidan trazik. Okenn sa bann tel keksoz, nou pa kapab ferm nou lizye e fer konmsi zot pa'n arive. Mon krwar ki i enportan pour nou rod laverite, kot in annan defayans, pour nou koriz bann defayans, e pour nou konman en pei, espesyalman la ki nou pe selebre nou 50yenm laniverser lendepandans, pour nou ferm sa sapit e ouver en sapit kot rule of law i ava kapab vreman renye. E pandan sesyon apremidi, Msye Ramkalawan ti donn temwannyaz lo sa ki ti pase le 9 Desanm, zour ki ti retourn dan pei sorti aletranze. Sa zour ti annan en rankont kourt. Prezan kot sa rankont ti ansyen Komisyoner Lapolis Ted Barbe, ansyen Depite Komisyoner Lapolis Francis Sangouard e zofisye militer Kolonel Olanda. On the day of the briefing, what came out was that lethal weapons were not used. Live ammunition was never used. I only came to know about live when the first postmortem result came out. Then we are talking specifically of the death of Mr. Mathiot. Yes, because on the 9th, only Mr. Mathiot had passed away. Okay. We move on from the 9th. Thereafter, what went on in respect of the investigation? Lapolis ki ti pe ansarz lenvestigasyon, e ti annan en zofisye ki ti'n ganny assigned pour li fer lenvestigasyon. At any point in time, did you receive a report of the progress of the investigation? Mon pa'n zanmen ganny en rapor dan mon lanmen I never received the report in my hand. Lo okenn lenvestigasyon ki pe arive. Sa ki mwan mon ti fer, tou le Lendi, dan meeting, ki parey mon'n dir zot mon fer, In the meeting, like I say I do. Mon ti demande ki staz nou'n arive. E an menm tan, letan ti fer letopsi lo Msye Mathiot, mon ti ganny en brief report lo rezilta letopsi, se tou. Were you not concerned that, no, you were not receiving any report or anything regarding what has happened at the Commissioner, premye keksoz ki mon ti dir avek Compol, First thing I said to the Compol, I still have that text message. Pour mon dir avek li, met lanfaz imedyatman lo sa de lenvestigasyon lo sa de lanmor. Keksoz ki ti kler, se ki zot pa ti'n mor dan bann sirkonstans natirel, pa ti bann lanmor natirel. I ti annan en eleman lapolis ki bezwen ganny investigated. Semenn apre semenn, mon ti pe demande mwan. Letan mon tann Msye Jean Paul, i vin la, i dir ki rapor ti pe al donnen, me selman akoz inquiry. Come on, pa akseptab sa. Unfortunately. One year later, pa akseptab. E mon pou dir avek Komisyon, sa retar dan sa lenvestigasyon i senpleman pa akseptab. That is unacceptable. E mon krwar ki pou dir, sa i devret, si mon kapab azoute, sa i devret enn zot finding. Bilten i kontinyen. Minister Zafer Etranzer ek Dyaspora in anonse ki Prezidan Larepiblik pou akeyir en delegasyon o nivo bann envite sorti aletranze pandan selebrasyon 50 an lendepandans Sesel. Premye Minis Lenn, Narendra Modi, e Premye Minis Morisyen, Navin Chandra Ramgoolam, pou parmi bann envite distenge ki pou asiste parad militer ki pou fer Dimans le 28 Zen, apartir 9 er diswar lo Stad Linite. An plis ki asiste bann selebrasyon lafet nasyonal, Premye Minis Modi pou osi fer en vizit 3 zour, en vizit deta 3 zour isi Sesel a lenvitasyon Prezidan Herminie. Son prezans pe osi koensid avek letablisman 50 an relasyon diplomatik ant Sesel ek Lenn, e pandan son vizit, le de dirizan pou osi fer bann rankont bilateral o nivo. Premye Minis Modi pou osi prezan kot plizyer seremoni donasyon ek linogirasyon serten proze avek lenportans nasyonal. Antretan, pou retourn lo aktivite parad ki pou fer Dimans, apard Premye Minis Modi ek Ramgoolam, i annan plizyer lezot envite ki enkli Tyermenn Komisyon Linyon Afriken, Minis Deta Zafer Etranzer Lemira Arab Ini, Minis Transpor Sinwa e Sef Konsey Minis Larisi. Komite Lazournen Nasyonal in resevwar plizyer donasyon, tel ki finansyel parmi lezot, pour bann aktivite selebrasyon 50 an lendepandans byento. E sa bann donasyon pou ganny servi pour bann aktivite tel ki Expo Lazournen Nasyonal. E sa ti fer pandan en pti seremoni prezantasyon kot Maison Coolette apremidi. Se Minis Prensipal, Wallace Cosgrow, ki osi Chairman Komite Lazournen Nasyonal, ki ti resevwar sa bann donasyon avek plizyer lorganizasyon prive ki enkli serten lakonpannyen lasirans ek labank. Enn parmi i lakonpannyen Seaward Limited, e li in donn 100 000 roupi. Seafront Logistics Limited, li in donn 25 000 roupi. Casco Limited osi in donn 25 000 roupi. Sa trwa lakonpannyen in osi vin avek bann souvenir pour komemor 50 an lendepandans pei, ki enkli sak, sapo, parasol ek boutey parmi lezot. SACOS osi in fer en tel zes e li in donn en parasol avek logo 50 an lendepandans pei, dekore avek torti, kokodemer ek ibiskis. Touzour kot sa seremoni, Nouvobanq in donn 200 000 roupi e lakonpannyen lasirans HSI in donn 500 000 roupi parmi lezot. i bann zes tre salere ki nou apresye en kantite. Parey zot konnen pour dir i annan bokou, bokou aktivite ki pe arive, sirtou sa weekend. I annan bokou ki nou'n fer, me i annan en kantite ki pou arive sa weekend. E planifikasyon e depans i bokou. So, sa bann larzan, sa bann donasyon ki nou'n gannyen pour ed nou ver lorganizasyon sa bann aktivite. Nou osi annan en donasyon coverage insurance ki pou ed nou kouver okenn lasirans ki annan pour fer bann aktivite weekend. So, nou vreman, vreman apresye. E parey mon dir avek tou bann sponsor, ki sa bann donasyon pou ganny put into good use, e pou fer sir ki i al ver bann lakoz ki zot in donnen. So, nou remersye zot en kantite, e nou pe envit bann lezot dimoun ki anvi donn donasyon osi, ki pa tro tar. Si zot annan en pti donasyon, nenport ki fason, zot ti a kontan donnen pour al ver komemorasyon nou 50an lendepandans, please vin devan, kontakte nou, e nou ava fer laranzman. Aktivite pour komemor 50 an lendepandans pei i ofisyelman konmanse demen, Vandredi le 26 Zen, avek Expo Lazournen Nasyonal ki pe fer dan zalantour Sports Complex, Roche Caiman. E zisteman, sa gran Expo Lazournen Nasyonal i konmanse demen apartir 10 er bomaten. Son louvertir ofisyel pou fer 5 er 30 diswar e pou an direk lo SBC 2. Zisteman, Chairman Komite Lazournen Nasyonal, Minis Wallace Cosgrow, in dir ki sa weekend selebrasyon nou 50 an lendepandans i annan bokou pour ofer. Nou pou annan bann lorganizasyon ki pe display zot bann biznes, zot bann lavant. Nou pou osi annan manze an vant, nou pou annan show lagrikiltir, ortikiltir, kot bann legim, parey nou konnen legim, plant, fri, osi zannimo pou an vant. So nou pe demann tou bann dimoun pour desann, pour vin sa expo e sa show lagrikiltir, ortikiltir ki pe ganny fer depi le 26, 27, 28 e ziska le 29. Bis pou gratwit, so desann an gran nonm, vin enjoy, vin gete. Highlight sa weekend, si ou le, i pou parad le 28, ki pou konmans 9 er diswar. Sa voyaz sa lannen, parey in ganny eksplike, nou pe fer li saler akoz nou le reenakte en pti pe sa ki ti arive 50 an pase, ler ki ti konmanse. E sa i pou ganny akonpannyen par en hologram, premye fwa in ganny fer Sesel, en hologram ki mon ti a kontan tou dimoun i desann, vini, vin regarde, ki pou akonpanny sa show kiltirel e mizikal. E ankor enn fwa, enn bann premye ki'n ganny fer Sesel, pou annan en drone show. So, pour bann dimoun ki'n war drone show, par egzanp, lo televizyon, dan bann lavil parey Dubai, Lasin, partou, le 28 aswar, i annan loportinite pour nou war li Sesel, Stad Linite, anviron 2500 drone pou fer en zoli display par lao Stad Linite. Apre, nou pou annan fe dartifis parey labitid, e enn sa voyaz en pti pe pli spektakiler ki nou deza annan. Le 29, pou annan gran show mizikal, Ayra Starr, artis Afrobeat, Nigerian, ki pe vin Sesel. E mon krwar bokou bann zenn, bokou bann dimoun i konn li. Nou'n pran en desizyon, gouvernman in pran en desizyon pour nou fer sa show free pour tou Seselwa. Alors nou pe demann tou dimoun, tou zenn, show i lo Stad Popiler. Tou dimoun desann, vini, vin get show, e nou ava termin sa bann lorganizasyon lazournen lendepandans, 50 an lendepandans, avek Ayra Starr dan Stad Popiler. Bann eksper teknolozi, dirizan gouvernman e bann partener enternasyonal pe zwenn dan en forum pour diskit lo ki mannyer lasyans e teknolozi i kapab kree nouvo loportinite pour lekonomi pei. Se Sekretarya pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, an kolaborasyon avek Lenstiti Nasyonal pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, ki'n organiz sa forum. E sa forum 3 zour i terminen demen. Depi teknolozi nimerik ziska nouvo loportinite biznes, Sesel pe eksplor nouvo fason pour batir en lekonomi pli for e pli diversifye. Se pour sa rezon ki Sekretarya pour Lasyans, Teknolozi e Inovasyon, an kolaborasyon avek Lenstiti Nasyonal pour Lasyans, Teknolozi e Inovasyon, in organiz en forum avek bann eksper teknolozi, dirizan gouvernman e bann partener enternasyonal, parmi lezot. Sa forum in donn zot loportinite pour zot partaz lide e eksplor ki mannyer lasyans ek teknolozi i kapab ede ranforsi lekonomi pei. Si nou kontinyen touris, lapes, sak fwa pandan COVID, nou napa nanryen. Ou sak fwa i annan lager dan larezyon, napa nanryen. nou bezwen diversifye lekonomi. Ou pa pou kapab zanmen diversifye lekonomi san lasyans, teknolozi ek inovasyon. Alor sa forum i vin en platform, en deba. Ki mannyer nou pou enplimant en stratezi sa premye 5 an apre 2026, en nouvo letap ki nou kit 50 an deryer nou. Konman tou sa bann teknolozi emerzan ki otour nou, ki mannyer nou servi tou bann teknolozi pour diversifye nou lekonomi. Nou annan en lespas maritim enorm, plis ki 1 milyon kilomet kare. Ki mannyer teknolozi, ki teknolozi ki pou ganny servi dan sa lespas, parey nou dir ekonomi ble, pour nou kapab tir otan benefis ekonomik dan nou lespas maritim. Nou annan nou lespas. Ki mannyer nou servi bann teknolozi, par egzanp, spasyal, satelit? Dan lepase, nou ti annan en pozisyon stratezik pour satelit. Ameriken ti annan son tracking station Sesel. Me nou, ki nou fer ek sa pozisyon zeografik? Letan i pe adres lodyans, Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki Sekreter Deta pour Transformasyon Nimerik ek Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, ti koz lo lenportans pour asire ki Sesel i reste an kontrol son bann resours nimerik, anmezir ki pei i servi plis bann nouvo teknolozi. We anticipate, as a country unique in identity, with a deep sense of our own understanding of where we want to be. We have seen currently the shift and the move made by the Ministry of Education to introduce the Smart Classroom Initiative. We have witnessed the attempts made by the Department of Information Communication Technology to establish a government cloud. All these initiatives are based on this country's undeniable belief that as Seychellois, we can achieve anything we set our mind to, provided we work hard towards it. 50 years ago, 50 years in the future, we need to look at where this country can go. Gone are the days where we settle for the lesser technology. Gone are the days where we settle for what the West doesn't want. We want our own share of moving forward. We need to look at how we educate, at how we innovate, and at how we empower our nation, the younger generation, all of whom require our support to move forward in this technological age. Apre sa forum, zot ekspekte fer en dokiman pour idantifye bann landrwa kle ki bezwen devlopman pour enplimant sa stratezi lasyans, teknolozi ek inovasyon. E en group etidyan lekol primer Belo ansanm avek zot ansenyan la in penn en miray dedye pour promouvwar langaz e kiltir franse. Se Lasosyasyon Ansenyan Franse ki'n organiz sa aktivite pour bann lekol pran par ladan atraver finansman sorti dan National Grant Scheme. E sa proze i annan pour bi ogmant vizibilite lalang franse dan lakour lekol, kree en lespas laprantisaz pli atiran e osi ankouraz bann etidyan pour servi e koz franse pli souvan. Bonjour, je viens de Seychelles, tu peux m'aider? I parmi bann fraz an franse ki lo sa miray. Apard bann fraz, i osi annan en desen lemonn avek bann zanfan e paviyon Sesel e Lafrans. Isabella Marcel, en etidyan P5, in donn lanmen penn sa desen. Mon'n ede penn nou lemonn, sa bout ver, apre nou paviyon, apre nou bann led mon'n penn sa bann bout ble. I pou ed nou aprann bann nouvo mo, bann silabe, nou kapab silabe pour ed bann marmay ki pa konn lir an franse. Sa miray ki'n ganny penn i zis obor kot i vann manze kot sa lekol. Nathalie Lavigne, ansenyan la ki'n asiste bann etidyan pour penn sa miray, i koz lo lide par deryer. Nou anvi promot nou pei, nou anvi bouz pli devan. E osi lo kote lalang franse, pa bokou pei ki konnen ki Sesel osi i koz lalang franse. E nou anvi ki nou bann zanfan, tou dimoun konmsi konnen kote nou sorti, ki nou kapab bouz pli devan. E osi nou'n servi sa bann kouler pour montre paviyon ble, zonn, rouz, blan, ver, pour relye li avek paviyon franse, ble, blan, rouz. Sa aktivite in ganny fer an kolaborasyon avek Komite ACEF pour promouvwar lalang Franse dan lekol e ankouraz zanfan pour koz plis Franse. Ansenyan Franse kot sa lekol, Andy Witts, i donn nou en apersi lo performans bann zanfan kot son lekol lo sa size. Zanfan pa tro vreman kontan pour fer Franse, akoz zot war li difisil, sirtou ler i tonm lo kote konzigezon, verb, pour zot ekrir bann fraz propreman, zot konfize en pti pe avek Kreol. Akoz parey nou konnen Franse i sound very much like nou lalang Kreol. Alor zot konfiz en pti pe, me selman avek bokou zefor, avek bann diferan skill, teknik ki nou fer dan laklas, entrodwir bann sanson, bann pti kontin, nou anmenn zot pour zot kapab kontan sa lalang. Apard lekol Belo, i osi annan lekol primer Anse Boileau e segonder Praslin ki'n dedye en miray kot zot lekol pour promouvwar langaz e kiltir Franse. E se lo sa not ki nou termin nou bilten pour tanto. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn fen de sware.